Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'anallah bi 'ulumi fid dharain amin. Manusia dalam segala ihwal keadaannya tidak terlepas dari gerak dan diam. Apabila dia merasakan muraqabatullah dalam semua hal tersebut, yakni ketika dia bergerak, beraksi, melakukan amalan ataupun ketika dia diam, dia sentiasa merasakan Allah mengawasinya, itu mana muraqabatullah, dengan niat dan perbuatan yang baik. Jadi bagaimana dikatakan seseorang itu merasakan Allah mengawasinya pada setiap gerak dan diamnya, iaitu dengan dia sentiasa menghadirkan niat yang baik dan juga amalan yang baik dan menjaga adab, maka ia adalah orang yang telah melakukan muraqabah. Itulah yang kita sebut sebagai kesan daripada perasaan yang sentiasa ada dalam hati kita bahawasanya Allah mengawasi kita, maka kita akan mengawasi perbuatan kita. Kita sentiasa mengawasi perbuatan kita. Maksudnya sentiasa memuraqabah setiap amalan kita. Jadi bagaimana kita mengawasi amalan-amalan kita itu? Yang pertama dengan menjaga niat, yang kedua dengan memperelokkan amalan, dan yang ketiga dengan menjaga adab. Adab ketika makan, adab ketika tidur, adab ketika bergaul dengan ibu ayah, adab ketika bergaul dengan sahabat-sahabat, adab ketika bercakap, dan begitulah, kerana kita malu dengan Allah SWT yang sentiasa memati kita. Jika sedang duduk misalnya, maka seyogianya ia duduk menghadap kiblat, mengingat akan sabda Rasulullah SAW, khairul majalisi mastaqbala bil qiblata. Khairul majalisi mastaqbala bil qiblata. Sebaik-baik majlis adalah yang menghadap ke arah kiblat. Jadi sebab itu, walaupun tidak wajib melainkan dalam salat, kita wajib menghadap kiblat ketika kita dalam salat. Adapun ketika kita baca Quran, ketika kita berzikir dan sebagainya, tidaklah wajib ke mana saja kita menghadap, akan diberi pahala oleh Allah. Tapi jika sekiranya kita dapat duduk menghadap ke arah kiblat, itu yang sebaiknya menurut para ulama berdalilkan pada hadis ini. Jika tidur, maka ia tidur di atas tangan kanan dan menghadap kiblat dengan tetap menjaga semua adabnya. Sebelum tidur mengambil wuduk, kemudian membaca doa, baca ayat Al-Quran yang diajar oleh Nabi SAW sebelum tidur. Yang di antaranya membaca ayat kursi, dan di antaranya membaca surah Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun, baca surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Kemudian baca doa sebelum tidur. Ya, Bismikallahumma ahya wa amutu. Semua itu masuk dalam muraqabah. Yang masuk dalam muraqabah. Bahkan sekalipun tengah membuang hajat, ia tetap menjaga adab-adabnya demi komitmennya kepada muraqabah. Mana komitmen untuk mengawasi setiap perbuatannya agar dilakukan dengan niat yang baik,
dan juga dengan perbuatan yang paling elok dan juga dengan adab yang diajar oleh syariat. Seorang hamba tidak terlepas dari 3 keadaan. Dalam ketaatan, atau dalam kemaksiatan, atau dalam hal yang mubah. Jadi situasi kita ni tak akan lari daripada 3 ini, salah satu dari 3 ini. Sama ada kita berada dalam situasi mentaati Allah, ataupun berada dalam situasi melakukan maksiat kepada Allah, wal'iyadzubillah, ataupun berada dalam situasi mubah. Jadi bagaimana muraqabah itu? Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, sebagaimana dinaqalkan oleh Al-Alamah Al-Syeikh Sa'id Hawal dalam kitab dia ini, muraqabah dalam ketaatan, dalam situasi taat ialah ikhlas dan menjaga keikhlasan, menyempurnakan. Ya, mana menyempurnakan rukunnya, menyempurnakan kaifiat mengikut yang ditetapkan oleh syarak. Menjaga adab dan melindunginya dari berbagai cacat. Jadi bila kita tengah sembahyang sebagai contohnya, apa muraqabah kita pada ketika kita sedang melaksanakan salat? Kata dia yang pertama ikhlas. Lakukanlah salat dengan ikhlas. Yang kedua, lakukanlah salat dengan sempurna. Yang ketiga, jagalah adab. Adab ketika dalam salat itu. Jadi sebab itu walaupun kita tidaklah walaupun memadai jika dengan kita memakai pakaian untuk aurat, kalau orang lelaki pusat hingga lutut, tapi demi menjaga adab dengan Allah Ta'ala, maka kita pakai pakaian yang elok sebagaimana diperintahkan oleh Allah dalam surah Al-A'raf, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Pakailah perhiasan kamu, yakni pakaian kamu yang indah setiap kali kamu menghadiri masjid untuk mengerjakan salat. Jadi adab. Di sana ada syariat, ada adab. Jadi adab ini keindahan. Jadi sebagaimana kita malu berdepan dengan manusia tanpa memakai baju, walaupun kita telah menutup aurat, pusat dengan lutut, apatah lagi bila kita berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala ketika salat. Bil-bil lagi lah kita perlu menjaga adab. Jadi muraqabah ketika kita berada dalam ketaatan, ketika kita sedang melakukan amal, salat, sedang puasa, sedang baca Quran dan sebagainya, muraqabah kita ni adalah dengan kita mengawasi 3 perkara. Mengawasi niat kita adalah ikhlas kepada Allah. Yang kedua, menyempurnakan. Kita mengawasi amalan kita itu agar dilakukan dengan sempurna. Yang ketiga, kita mengawasi adab-adab. Adab ketika kita beramal itu. Dan yang keempatnya, melindunginya daripada berbagai kecacatan. Dan melindungi amalan kita itu daripada berbagai kecacatan yang boleh menghilangkan pahala ataupun yang boleh merosakkan amalan kita itu. Jika dalam maksiat, jika kita berada dalam situasi maksiat, apa muraqabah kita? Apa yang kita perlu awasi? Kata dia, maka muraqabahnya ialah dengan taubat. Mana segera kita bertaubat. Bila kita menyedari kita sedang berada dalam situasi maksiat, maka hendaklah kita segera bertaubat kepada Allah. Kemudian melepaskan, meninggalkan maksiat. Dia sebenarnya dia tinggal satu terjemahan, an-nadam. Dalam kitab Arab ada an-nadam. Taubat, kemudian menyesal. Yang ketiga, al-iqla', melepaskan maksiat itu, mencabut maksiat itu, segera mencabut maksiat itu daripada diri kita. Kemudian yang keempat, malu. Kita adalah hadirkan perasaan malu di hadapan Allah kerana kita telah terlanjur melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah. Dan yang kelimanya ialah sibuk melakukan tafakkur. Yang di antaranya tafakkur tentang akhirat, tafakkur tentang kematian kita, tafakkur tentang diri sendiri. Bila kita melakukan maksiat adalah kita berfikir, wahai diri,
kamu melakukan maksiat, bagaimana nanti kalau Allah menimpakan pembalasannya ke atas kamu? Dan bagaimana nanti kalau kamu mati nanti dalam kuburmu macam mana? Bagaimana nanti kamu menghadap Allah Ta'ala nanti di akhirat? Jadi tafakkur. Jika dalam keadaan mubah, ya, jika kita dalam keadaan melakukan perkara yang harus, apa muraqabah kita? Kata dia, maka muraqabahnya ialah dengan menjaga adab. Menjaga adab makan, menjaga adab tidur, dan menjaga adab ketika bergaul dengan isteri, dengan suami, menjaga adab ketika kita bersama dengan jiran dan sebagainya. Nah, kalau kita menziarahi orang sakit pula, menjaga adab ketika menziarahi orang sakit, itu ketika kita berada dalam situasi mubah, dan muraqabahnya ialah dia menjaga adab. Kemudian menyaksikan pemberi nikmat dalam kenikmatan ini dapat dan dia mensyukurinya. Jadi kita sentiasa bersaksi akan Allah yang Maha Al-Wahhab, Ar-Razzaq. Jangan kita kecapi saja nikmat itu tanpa kita menghargai nikmat Allah. Sekurang-kurangnya dengan kita mengucapkan, mensyukurinya dan kita mengucapkan Alhamdulillah. Dalam semua keadaannya, seorang hamba tidak terlepas dari ujian yang harus disikapinya dengan kesabaran dan dari nikmat yang harus disyukurinya. Jadi apa saja situasi kita akan berada dalam dua situasi yang lain pula. Yang pertama, sama ada kita itu sedang diuji oleh Allah, maka kita hendaklah muraqabah, iaitu dengan menghadirkan kesabaran, ataupun kita berada dalam situasi nikmat, maka kita perlu bersyukur kepada Allah. Semua itu adalah muraqabah. Hanya orang yang mengawasi situasi kehidupan dia saja yang akan hadir sabar, dan ada kalanya hadir syukur. Tapi kalau dia hidup dengan begitu-begitu saja, orang panggil apa, ikut dan saja, maka ketika dia diuji, dia tidak hadirkan kesabaran, maka dia tidak ada pahala. Jadi menghadirkan kesabaran ketika diuji ini adalah sekurang-kurangnya yang kita mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan begitu juga bila diberi nikmat oleh Allah, orang yang sentiasa muraqabah ini, maka dia tahu dia berada dalam situasi nikmat. Dia perlu bersyukur, maka muncullah daripada lidahnya Alhamdulillah. Bahkan dalam semua keadaannya, seorang hamba tidak terlepas dari fardu Allah kepadanya yang harus dilaksanakan, atau larangan yang harus dihindarinya, atau anjuran yang mustahab, yang digalakkan, yang disunatkan, yang dianjurkan kepadanya agar ia segera mendapatkan ampunan Allah. Di mana amalan-amalan sunat ini kita perlu rebut, kerana itu kita akan mendapat keampunan daripada Allah. Seumpamanya sedekah. Yang sedekah ini walaupun sunat, tapi Nabi SAW menyebutkan sadaqatu tudfil khati'ah kama yudfil ma'un nar. Sedekah akan memadamkan dosa kamu seumpama air memadamkan api. Dan berpacu dengan hamba-hamba Allah, yakni berlumba-lumba. Ya, jadi kita ini sama ada berdepan berada dalam situasi kefarduan Allah, maka saat kita berada dalam kefarduan, maka kita segera melaksanakan kewajipan. Ataupun saat kita berada dalam maksiat, segera kita meninggalkan maksiat. Dan ataupun kita berdepan dengan benda-benda sunat, perkara yang sunat, maka hendaklah kita segera melakukannya agar kita segera diberi ampunan oleh Allah dan diberi pahala oleh Allah, dan juga itu sebagai menyahut saranan Allah agar kita ini berlumba-lumba beribadat dengan hamba-hamba Allah yang lain. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Yang bersegeralah kamu kepada mencari keampunan Allah dan juga mencari syurga yang mana
bentangannya, lebarnya seluas sekalian langit dan bumi, disediakan syurga itu untuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Tapi kalau orang yang tidak muraqabah dirinya, tidak mengawasi dirinya, maka dia tidak ada. Bagi dia hidup ini hidup. Tidak ada kewajipan, tidak ada menjauhi maksiat. Dan semua itu tak adil, dia tidak ada sunat. Karena bagi dia hanyalah makan, minum, gitu saja. Dan tanggungjawab itu tidak ada. Berlumba-lumba untuk mengejar akhirat itu tidak muncul dalam dirinya. Kan dia tidak merhati, tidak mengawasi dirinya sama ada ketika diam ataupun ketika bergerak. Atau hal mubah yang memberikan kemaslahatan jasad dan hatinya di samping menjadi dukungan kepada ketaatannya. Jadi kalau tidak ada dalam situasi kewajipan ataupun situasi maksiat yang perlu dielakkan ataupun situasi amalan-amalan sunat, maka dia akan berada dalam situasi harus, yang benda-benda yang harus. Jadi dalam situasi benda-benda harus ini adalah dia pastikan dia tidak melakukan perkara yang diharamkan oleh syarak. Masing-masing dari hal tersebut memiliki batasan-batasan yang harus dijaga dengan senantiasa muraqabah. Jadi ada batasan kewajipan, ada batasan maksiat yang perlu dijauhi, ada batasan sunat, benda sunat yang perlu direbut, dan ada batasan benda harus yang perlu dijaga jangan terlanggar, jangan berlebihan sehingga jatuh ke dalam benda perkara yang maksiat. Jadi Allah Ta'ala berfirman tentang batasan ini, wa may yata'adda hududallah, barang siapa melanggar batasan-batasan Allah, maka sungguhnya faqad zalama nafsahu, maka sungguhnya dia telah berbuat zalim terhadap dirinya sendiri. Bukan menzalimi Allah, tapi menzalimi dirinya sendiri. Wa may yata'adda hududallah faqad zalama nafsahu. Barang siapa yang melanggar batasan-batasan Allah, hidup, maka bagaimana manusia ini boleh melanggar batasan Allah apabila dia tidak muraqabah, apabila dia tidak mengawasi kehidupan dia. Jadi dia boleh cenderung melampaui batas. Maka akhirnya siapa yang rugi, kata Allah, faqad zalama nafsah. Barang siapa yang melanggar batasan-batasan Allah, melakukan apa yang tidak sepatutnya, maka dia menzalimi dirinya sendiri. Seorang hamba harus mengontrol dirinya dalam semua waktunya, dalam ketiga hal tersebut. Mesti dia kawal dirinya dalam ketiga-tiga hal tersebut. Sama dalam situasi dia dalam kewajipan, hendaklah dia awasi dirinya supaya dia dapat melakukan kewajipan dengan baik. Atau dalam situasi maksiat, hendaklah dia mengawasi diri, iaitu dengan segera meninggalkan maksiat mutabat. Dan dalam situasi harus, hendaklah dia menjaga jangan berlebihan sehingga tenggelam dalam tuntutan hawa nafsu dan neraka kepada Allah. Jika telah menyelesaikan berbagai kewajipan dan mampu melakukan berbagai keutamaan, maka hendaknya ia mencari amal yang paling utama untuk ditekuninya. Ini sebagaimana Allah Ta'ala berfirman dalam satu surah yang pendek yang semua kita menghafalnya. Fa idza faraghta fansab. Pesanan Allah kepada Muhammad SAW, surah Al-Insyirah. Apabila kamu selesai daripada tugas kamu pada siang hari, fansab, maka lakukanlah pula ibadat pada malam hari. Fansab. Fa idza faraghta fansab. Bila kamu selesai dari satu tugas, maka lakukanlah pula tugas yang lain. Jadi sebagai ulama mentafsirkan, bila kamu selesai tugas pada siang hari, iaitu bidang Allah, fansab, maka dirikanlah pula salat malam. Salat
salat malam. Wa ila rabbika farghab. Sebagaimana tafsir Al-Mukhtasar dia kata, "Idza faraghta min a'malika wa intahaita minha fajtahid fi ibadati rabbik." Fansab dengan mana fajtahid. Bila kamu selesai daripada amalan-amalan kamu pada siang hari, wa intahaita minhu, kamu selesai daripadanya, habis daripadanya, fajtahid. Maka berusahalah, bersungguh-sungguh pula fi ibadati rabbik, untuk beribadat kepada Tuhan kamu. Waj'al raqbata wa qasdaka ila Allah wahdah. Ini mentafsirkan ila rabbika farghab, pada Tuhanmu saja hendaklah kamu harapkan. Kamu qasadkan. Jadi bila selesai kewajipan, kata dia, carilah pula amalan-amalan sunat yang terbaik untuk kamu lakukan, untuk kamu tekuni. Jika luput mendapatkan tambahan keuntungan, padahal ia mampu untuk mendapatkannya, maka ia adalah orang yang terpedaya. Ya, jadi kalau kita mampu, kata dia, seumpamanya contoh dia bagi tashbih, tamsil bagi orang meniaga. Kalau dia boleh dapat keuntungan yang lebih baik, lalu dia tidak merebutnya, maka dia adalah orang yang tertipu. Ya. Jadi ini seolah-olah Imam Ghazali nak mengajar kita untuk menggunakan masa dengan perkara yang paling baik. Jadi kalau kita mampu gunakan masa untuk beribadat, maka tidak ada sebab untuk kita nak gunakan masa itu untuk perkara harus saja. Tidur sebagai contohnya, berhibur walaupun harus. Ya. Kalau kita mampu menggunakan masa itu untuk ibadat yang lebih utama, tidak seharusnya kita gunakan masa itu untuk ibadat yang biasa-biasa. Karena orang yang cerdik, dia akan orang yang tidak terpedaya, yang tidak tertipu dengan diri sendiri, atau tidak ditipu oleh syaitan, dia akan manfaatkan apa yang ada, aset yang ada, dirinya, masanya untuk melakukan amalan yang paling baik. Jadi inilah pentingnya ilmu tentang fadail amal, fadilat amalan. So kita boleh mengukur dengan masa yang kita ada 10 minit itu, apa yang terbaik untuk kita buat. Sebagai contohnya, pada waktu pagi sebelum hantar anak ke sekolah, kita ada 10 minit sebagai contohnya. Jadi 10 minit itu apa yang kita perlu buat? Kita boleh tengok televisyen sebagai contohnya, melayani berita. Tapi kita boleh baca Quran dan kita boleh berzikir biasa. Jadi sudah tentu baca Quran lah yang paling afdal, kerana setiap huruf itu akan diberi 10. Dan diberi 10 kebajikan. Ya. Jadi itu juga contohlah untuk kita rebut pahalanya. Berbagai keuntungan diperoleh melalui berbagai keutamaan yang istimewa. Ya, keutamaan istimewa yang disebut oleh syariat, iaitu fadilat amalan. Dengan hal itulah seorang hamba menjadikan bahagian dunianya untuk akhiratnya. Maknanya kita manfaatkan dunia kita untuk akhirat kita. Jadi setiap orang ni Allah Ta'ala bagi bahagian dunia dia. Allah Ta'ala bagi diri, Allah Ta'ala bagi umur, Allah Ta'ala bagi masa kepada dia, Allah Ta'ala bagi harta. Ya. Allah Ta'ala bagi semua manusia itu. Jadi masing-masinglah, fikir-fikirlah untuk gunakan aset yang ada di dunia ni untuk akhirat kita. Allah Ta'ala dah bagi pada kita ni semua kesempatan yang sama. Maka Allah Ta'ala berfirman, dan janganlah kamu lupakan bahagianmu dari kenikmatan dunia ini untuk akhirat kamu. Wala tansa nasibaka minad dunya. Ramai orang mentafsirkan ayat ini, jangan lupa bahagian kamu di dunia, iaitu untuk kamu mencapai kebahagiaan kamu di dunia. Bukan cakap itu saja. Tapi kalau kita melihat tafsiran ulama, berbeza sebagaimana yang kita biasa faham. Jangan kamu lupai bahagian kamu dari dunia ini untuk kamu membeli akhirat. Itu sebagaimana ditafsirkan oleh tafsir Jalalain sendiri. Ayat ini wabtaghi fima ataqallah wabtaghi fima ataqallahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Wabtaghi, dan tuntutlah
pada apa yang telah dikurniakan Allah kepada kamu, yakni harta, tuntutlah dengan harta itu ad-darul akhirah, negeri akhirat. Iaitu kata Imam Al-Jalalain, iaitu dengan menginfakkannya. Tuntutlah dengan harta yang Allah Ta'ala berikan kepada kamu itu, tuntutlah dengan harta itu akan akhirat, iaitu dengan menginfakkannya, dengan sedekah. Wala tansa, janganlah kamu lupa nasibaka, bahagian kamu dari dunia ini. Yang mana bahagian yang Allah Ta'ala berikan kepada kamu daripada dunia, jangan kamu lupa untuk menggunakannya bagi membeli akhirat kamu. Itu sebagaimana ditafsirkan oleh Imam Al-Jalalain dalam tafsir Jalalain. Dia kata, wala tansa, jadi jangan kamu mengabaikan nasibaka minad dunia, bahagian kamu daripada dunia, an ta'mal fiha lil akhirah, iaitu untuk kamu beramal di dunia itu bagi akhirat kamu. Itu makna dia. Demikianlah murabatah yang kedua. Saya dah kata dia murabatah yang kedua. Murabatah yang pertama iaitu musyaratah. Yang kedua muraqabah. Jadi kata dia demikianlah murabatah yang kedua, dengan senantiasa mengawasi amal perbuatan. Itu maknanya. Makna muraqabah. Jadi kita ingat baliklah, muraqabah ni ada dua dia panggil, ada dua step. Yang pertama, dengan kita merasai Allah sentiasa mengawasi kita, melihat kita, merhati kita. Dan hasil kesan daripada itu, kita mengawasi setiap perbuatan kita. Sama ada ketika diam ataupun ketika gerak. Karena bila kita menyadari Allah melihat kita, maka apakah kita sanggup membiarkan diri kita melakukan maksiat kepada Allah, padahal Allah melihatnya, dan mengabaikan perintah Allah, padahal Allah merhati apakah kita ini menyahut seruannya ataupun tidak. Penjelasannya secara detail akan terlalu panjang. Mana kata Imam Ghazali, kalau dia nak jelaskan lagi boleh, tapi akan jadi terlalu panjang. Namun apa yang telah kami sebutkan di atas tadi merupakan peringatan mana yang madai terhadap minhaj sebagai jalan, sebagai dipanggil landasan bagi orang yang menguasai dasar-dasarnya. Jadi demikianlah tambihun 'alal minhaj liman ahkamal usul. Jadi tuan-tuan sekalian, yang pentingnya sekarang ni kata Imam Ghazali ialah kita memperelokkan al-usul, asas. Walaupun kita dari segi cabang-cabang furuk itu banyak. Kalau nak mengaji furuk ini memang tak akan habis. Tapi yang penting ialah kita ahkamul usul. Kita menjaga, merapikan, memperelokkan perkara yang usul, perkara yang dasar dalam hidup kita ini. Itu yang pentingnya. Wallahu a'lam bishawab. Dan insya-Allah bacaan sekali lagi kita akan masuk murabatah yang ketiga, iaitu muhasabah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.